Jadi hari ini mau makan boci yang isinya ayam suwir pedas. Agaknya gede ya, say. Ini murah banget tau gak sih, harganya cuma 6 ribuan. 6 ribu udah dapat bakso gede kayak gini satu isi ayam suwir, terus bocinya dapat 4, terus habis itu dapat cuanki lidah, terus dapat cikur yang pasti, terus dapat jeruk. Jadi ini kita tuangkan dulu jeruk-jeruknya pakai tenaga hulek. So kalau nggak pakai tenaga hulek, dia agaknya nggak bisa kepejet. Allahu Akbar. Dah. Jadi dari tadi nggak dimakan, agaknya masih panas, selesai baru matang. Ternyata masih panas, nggak jadi. Bismillah, ini udah ngiler banget, jadi harus kita makan cepat-cepat. Ini baksonya, bismillah. Hmm.